Pamiarsa, pariwisata ring Bali warsa 2023 kantun mautsaha matangi, santukan anceng sakadi sadurung pandemi durung sida kajangkepin. Makudang-kudang pikobet taler durung sida karuruhang pamargi, sakadi kemacetan miwah pikobet lulu sane mawasana majeng baga pariwisata ring Bali. Pariwisata ring Bali warsa 2023 kantun mautsaha matangi. Napi malih ancengnyane durung sida kajangkepin sakadi sadurung pandemi. Ngranjing ring taun politik warsa 2024, kaaptiang kahanan inucap mamargi antar tur trepti miwah dados panaut majeng wisatawan sane rauh. Panincapan pangrauh wisatawan ring warsa 2022 kasokong olih pamargi G20 ring Bali, pinaka jalaran promosi kadura negara sane nyihnayang Indonesia pamekasnyane Pulau Bali sampun becik antuk karauhin. Anceng ring warsa 2024ne mangkin, kaaptiang pangrauh wisatawan sida nyaihang pangrauh wisatawan sakadi sadurung pangrauh COVID-19. Napi malih selehin saking panureksan ring bulane lintang, Bali kantun munggah dados the best island destination ring Asia. Nanging ring galah ungkuran, Bali kakalahang olih Jepang, santukan Bali nampenin pikobet sakadi kemacetan miwah pikobet luu sane mawasana kaon ring sajeroning pangrauh wisatawan antuk liburan, sakadi pikobet ring kebakaran TPA Suwung sane ngaonang citra pariwisata Bali tur kawentenan truk-truk luu kantos ring sisin margine. Pertama, tentang kemacetan di Bali Selatan. Ini kemacetan di Bali Selatan ini belum terurai. Itu resikonya nanti orang itu tidak mau berkunjung lagi untuk kedua kalinya. Jadi, untuk repeater guest itu akan berkurang. Ya. Karena kan orang, "Duh, ternyata macet loh, banyak sekali kendalanya nih." Itu. Ini yang harus cepat diantisipasi, diambil jalan oleh pemerintah kita ya. Ring galah pungkuran kaaptiang pangolahan luu sida kasokong olih samian wewidangan dura Bali miwah dura negara. TPA Suwung mangda digelis nutup santukan pikobet inucap ngaonang citra Bali, napi malih irika sampun wenten genah kreasi pariwisata. Saputra, Bali TV.